Ástæðan fyrir að við erum að heyja þessa baráttu og erum að senda út frá okkur þetta efni er svo að við verðum að halda þessu málefni lifandi. Við höfum ekki efni á því að verða þreytt á Icesave-málinu vegna þess að það mun kosta okkur, ef við förum rangt með það, þá mun það kosta okkur gríðarlegar fjárhæðir í framtíðinni. Við erum að tala að bara kostnaðurinn af því að borga afborganir, 32 afborganir upp á 9,7 milljarða hver, að það er eins og að það þurfa að spara og skera niður einn landspítala á ári frá 2016 til 2024. Þetta er upphæðin sem við erum að tala og þetta er best case scenario. Þetta er besta mögulega niðurstaða. Ef við förum að hugsa út í það hver er versta mögulega niðurstaða, þá erum við fara að tala upphæðir sem eru stjarnfræðilega miklu hærri. Og þetta er ástæðan fyrir því að við verðum að halda uppi málefnalegri umræðu. Þingmennin okkar verða að fá málefnalegar upplýsingar og að ræða málið á allan hátt málefnalega. Það verður að komast upp á pólitísku skotgröfunum og við verðum öll að reyna að dreifa þessum upplýsingum sem mest, kynna okkur þessar upplýsingar svo við vitum hvað málið snýst, vegna þess að þetta snýst okkur en ekki einhverja 63 þingmenn inn á Alþingi. Þetta mál snýst venjulega Íslendinga og hvað við ætlum að búa börnum okkar í framtíðinni.